zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua tus uas hnub no kuv yuav rov qab los qhia txog kev kawm txog lo lus Suav hais tias 名詞. 名詞 yog ib lo lus qhia txog npe tsiaj, npe neeg, npe khoom thiab txhua tsav yam uas nyob rau ib puag ncig hauv lub ntiaj teb no. Xws li nram qab no, faib ua lo lus qhia txog teb chaws, thaj chaw lossis npe neeg, lo lus qhia txog tib neeg, lo lus qhia txog npe tsiaj thiab nroj tsuag xyoob ntoo, lo lus qhia txog yam khoom muaj tus kheej, lo lus qhia txog yam khoom dhau tib neeg txoj kev xav lossis yog ntsia tsis pom, lo lus qhia txog sab fab, lo lus qhia txog caij nyoog thiab sij hawm, 國名、地名或者人名的名詞有如下。 Lo lus qhia txog npe teb chaws, npe thaj chaw lossis npe neeg muaj xws li nram qab no: 北京, lub nroog Pab Keej, 泰國, teb chaws Thaib, 萬象, Vias Cas, 上海, Xias Hais, 曼谷, Bangkok, 馬利, yog Mas Lij, 張東, yog Tsaas Toos, 麥克 thiab lwm yam. Xws li cov uas hais tas los ntawd nws yog 名詞 lossis lawv hais lo lus hais tias lo lus qhia txog npe teb chaws, npe thaj chaw thiab npe tib neeg. 職人的名詞有如下。 Lo lus no lus Hmoob txhais hais tias lo lus qhia txog tib neeg muaj xws li nram qab no: 爸爸 txhais tau tias txiv, 朋友 txhais tau tias phooj ywg, 律師 txhais tau tias tub txiav txim plaub ntug, 同學 txhais tau tias neeg kawm ntawv, 老師 txhais tau tias xib fwb, 百姓 txhais tau tias pej xeem, thiab lwm lwm yam. 動植物的名詞有如下。 Lo lus no lus Hmoob txhais tau hais tias lo lus qhia txog tsiaj txhu thiab nroj tsuag muaj xws li nram qab no: 雞 txhais tias qaib, 鴨 txhais tias os, 牛 txhais tias nyuj, 豬 txhais tias npua, 花 txhais tias paj, 水果 txhais tias txiv hmab txiv ntoo, 樹 txhais tias ntoo, thiab nroj tsuag thiab lwm lwm yam. 具體事物的名詞有如下。 Txhais tau tias lo lus qhia txog yam khoom muaj tus kheej muaj xws li nram qab no: 車 txhais tias tsheb, 桌子 txhais tau tias rooj, 風 txhais tau tias cua, 家 txhais tau tias tsev, 學校 txhais tau tias tsev kawm ntawv, 城市 txhais tau tias nroog, thiab lwm yam. 抽象事物的名詞有如下。 Txhais tau tias lo lus qhia txog yam khoom dhau neeg txoj kev xav lossis ntsia tsis pom muaj xws li nram qab no: 友誼 txhais tias kev phooj ywg, 英語 txhais tias ntawv las teeb, 經濟 txhais tias nyiaj txiag, 行為 txhais tias xeeb ceem, 銷售 txhais tau tias lag luam, thiab lwm yam. 時間的名詞有如下。 Txhais tau tias lo lus qhia txog sij hawm muaj xws li nram qab no: 年 txhais tau tias xyoo, 月 txhais tau tias hli, 日 txhais tau tias hnub, 昨天 txhais tau tias nag hmo, 明天 txhais tau tias tag kis, 今年 txhais tau tias xyoo no, 明年 txhais tau tias lwm xyoo, 週一 lwm tiam ib, 週二 lwm tiam ob, 早上 sawv ntxov, 晚上 tsaus ntuj, 中午 tav su, 等 thiab lwm yam. 方位的名詞有如下。txhais tau tias lo lus qhia txog sab fab muaj xws li nram qab no. 上面 txhais tau tias sab saud, 下面 txhais tau tias sab hauv, 前边 txhais tau tias tom hauv ntej, 后边 txhais tau tias tom qab, 左边 txhais tau tias sab laug, 右边 txhais tau tias sab xis, 东边 txhais tau tias sab hnub tawm, 西边 txhais tau tias sab hnub poob, 南方 txhais tau tias sab qab teb, 北方 txhais tau tias sab qaum teb, thiab lwm yam. Los txog no muaj lus ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus uas pab txhawb nqa. Txawm hais tias ua tau tsis zoo los nej txhua leej txhua tus txhob xav li cas thiab. Yog leej twg xav kawm thiab no peb mam li sib cog mus kawm tau daim tom ntej no dua.